con el libro, lo recomendé. Así tiene, señor. Sí, ya le subo el vaso de chilate. ¿Algo más? Un vaso de agua, por favor. Un vaso de agua. A mí también me lo das un vaso. A ver si depende. ¿De yaca? Propio. Buen provecho. Gracias. Amigos de Veracruz. No, negro. ¿Eso es para un foto? Ya, hermano. Yo el video, yo no. Hay muchas vainas que revientan y todo el pelito se vuela y se lo trae al aire y todo eso se enfrenta. Es como si fuera una picazón insoportable. Bueno, uno que ya está acostumbrado aquí siente uno. Por eso imagino que no está bien. Lo que sí es cosquilludas es que